ngasi ayuk anganbadagi hairok mamang ching amadi Kamjong district lonaba mafamsingda para special force Assam Rifles CAPF amadi Thobal district police commando gi apunba team amana helicopter amadi military surveillance drone siznaduna search amadi area domination gi thabak chathakre haire TOMTV na fangba paw amagi matung ina ngasi ayok nongalamday pung 3:30 rom taba aduwaida Assam Rifles CAPF amadi State Force ki apunba team amana hairok mamang chingge chingkhong chingya sing question duna thamlaba matung ayok pung taruk khara helakpa aduwaida military surveillance drone siznaduna nongthaktagi akoibagi fibam kupna yengsen ke nakalamarom dana security gi apunba team aduna hairok mamang chingda kakatuna area domination tobaga loinana Chingnaba mafam singda search operation chathake Indian Army ge helicopter amasu operation area da koipai paiduna leiraba matung para force ki personnel sing air dropping tawramba khunja singna unake ngasi chathakiba operation ado routine drill oigadoribra natraga kari oigadoribano haiba chapchana khangba ngamdre security force ki maikaidagi su chapchaba maram fongdorakpa leitre operation ado numidang wairam pung 3 rom taba aduwaida loisin ki haina pau asna makha tare lamdamasida tangdulay taba puraknabagi pauzal puduna Delhi-dagi tongan-tonganba state-sing fauduna cycle thorakiba Malem Thongam ngasi Imphal-da thunglakrei. India-gi kanglup kudingmakna Manipur-da tangdulay taba purakpa pamlaga karigidama kuki frupna pamdribano haina transgender social activist Malem Thongam-na hanglakli. Haukiba October 2-da New Delhi-gi Kutub Minar-dagi kongsalakkiba Malem Thongam ngasi numit yungba duwaida Imphal-da thunglakibani. Thani ga numit 13 cycle thawraba matung ngasi Imphal-da hek thungbaga Kanglagi senglaba laifamlenda changduna laikhurumki. Kanglada-gi hek thorakpaga khwairamban ima kaithel gi nupising amadi miyamna taramno oklaba matung ima kaithel tamna puraki. Khwairamban ima kaithel da paumi singga unaba amada Malem Thongam-na hai mahakna Manipur-da hek yorakpaga Committee on Tribal Unity kotuna press statement ama thoktuna mahak masada akiya khangpiraki. Masida natana Kuki gi tongan-tongan ba Facebook page singna mahaki mathakta akan mawafam kaya thamduna akan aring singlakhi. Kuki gi akan mawafam sing adu na thairaga mahakna taliba padam adu phangdaba yade haiduna Imphal younaba lakibani. Mahaki khongjana sida mahakna phawrakiba tongan-tongan ba state ki miyoi singna mahakbu taramno okpiramki. Mafam sing adugi mipum khudingmakna Manipur-da tangdulay taba purakpa pambagi wakhalon phongdokpaga loinana lamdabasida tangdulay taba hanjilaknaba hotnabada mateng pangani haina thajaba pirakhi. Mipum khudingmakna Manipur-da tangdulay taba purakpa pamlaga kuki singna pamdriba si karigino haina Malem Thongam-na hanglakli. Mahakna makha tana hai idea of Manipur gi mayokta phongna singnarakliba sing asigi mayokta mahakna matam pumnamakta lepkani. Mahaki ani subha phase ki cycling for Manipur peace ki khongchat lakliba kumjali singani kuntareta India gi state kudingmakta fauduna chatkani. Khongchat asigi matagda kumjali singani kuntarukta magazine amasu phongani karigumba India legangna Manipur-da tangdulay taba puraknaba ki matagda chanaba thabak paikhalaktrabadi mahakna khudam changdam putoktuna India na Manipur-da yengliba mitiyeng asi India pumbada khangatgani masida miyamna mateng pangbiyu haina mahakna makha taki. Aigi peace journey asi Delhi-dagi na ngasi mafamse yawa phawda public ki support aduki matik phangi loina na youth kaya ki support phangi Manipur ki mapanda leiba student organization mayamna su yamna chawraba mateng pangbirakpada natana tongan ba state singda leiriba police department singi side tagi mateng pangbirai adubu aina ahanba phase ki state manga cover tawrakpasida Lairiba mipum khudimangna di peace ki matangda Manipur-da santi hanjalaknaba honabada mipum khudimangna di mateng pangningbagi wakhalon leiraga especially
Kuki community khaktangnadi Manipurda shanti thambase pamdribase kari maramgino haiba wahangsi mai hangjaningi aduga Manipur gi miyam amasung Manipur gi manung amasung mapanda leijariba shanti pamba mioi pumnamaki mateng laure harakanda Manipurda shanti thukaina ba honariba mihan mipun chathaba aduga punna hingminariba posigi wakhalonje thadui harakanda separate administration gi demand tanbagi mathakta micham miyam hatpana chingba nungti nami khudingi hingsagi thokdoksing thohalaga miyam pungning wakhal leitana leihandabagi mathakta mioi kaya mafam marang khangdana lelanbagi thabak ama ngasi bhawda moina makha chatharakpagi thawong ase yang haktengna na yaningde ngasi si akhoi nahangwa yamna waruba leichinong bhai thangba amamba adugumba mafam ama oina urambase ngasi di malem thongam nang mana akhoi gi Manipur sida leiriba awa na se miagi mafam khudingda ina cycle thouraga angang aina Manipur sida awa na loina message sarkar na hanne yengbidraba state sarkar di center na yengbidrabasu chap chana miyam da pausi pinin angang sina chatkhre cycle thouraga halle e hujik akhoi hujik imphal yaure adu orgadi akhoi da mamam ba waram ba kiram ba ta lektre pikra baicha nupa angang sina ba hoba mama leibak nuksi bagi da bakta miyam da message pi ba khanghan ba ngamaga akhoi miyam na di kari gi ngamoi doino aduna isa se akhoi taseng na isa sidi kwai de na nusiba kwai de na mangan le bisa ni aduna isa na mangan poraga khoi khudi makta yelabadina amam badu ko abanina akhoi kanamta kiba lektre Laingak amasung mari lainaba department ki khuchabi da thikapi na ba honaringai da Thobal district ki manung janna leiba charangpat lambi asi semnabage tender pangthok pangamdana leibani haina MPCC gi president MLA Kaisha Mega Chandrana Maral Sirakli Charangpat lambida leiriba pothole sing semjin baga mari leinana paumi singa unaba amada wafamasi phongdokladuna MLA ke Mega Chandrana hai miyamna Charangpat road hairaga khangnariba Nepradagi icham khunau taba lambi asi PMGSY ge program da yauraga leirabani lambi asi semnabagi dama Government of India ge Rural Development Ministry na kumjali sing ani taramapan dage lupa crore taret ke senpham kaithokduna leirabani lakliba Mars kuntra mathoi phawba asida lambi asi semdrabadi senthang asi soidana kaklagani haina ministry na che tharakhiba leikre karigumba senpham asi kakhrabasu PWD natraga atopa plan singda haplaga lambi asi soidana semnaba honaragani haike mahangna makhata na hai lambi asi semnabage tender pangthoknaba thengkhang anirak hotnakhiba leikre adum oinamak Manipur lengakna ngasi phawba tender pangthokpa ngamdana lakli lambi asigi phibam ka henna phattabana maram oiraga miyamda tongan ba khudong chadaba kaya su mayokna hali khoishauna raba miyam club amadi organization singnasu lambi tokthokpa yauna tongan ba khongjang kaya changsin khiba leikrabani lambi asi semnaba wangkhem AC da package amakha yaurakhibani adubu ngasi phawba tender pangthokpa ngamdriba asi laibakthibani lambi asi sembinaba Manipur State Legislative Assembly dasu kayarak hanna pukhatkhiba amadi khana neinakhiba leikrabani adum oinamak ngasi phawba lambi asi sembidabana miyamna lana uduna AC asigi MLA da tainaduna irang kaya rakhaukre miyamna thengnariba khudong chataba sing asi khara makhai kokhannabagi pandamda pothole khara makai mensinba hauba asinadi miyamna peningai oiroi warabasu wana miyamna matam kharadi ngai minasi hainasu mahangna makhata na phongdokhe ekoi lekai gi club adagi halaman yam khana rakanda sarangpat lambi ji hoji pot hole sibakti fajana masi menjalle hairaga masi hek pot hole legiba makhai si menjalle hairakanda maintain tawre hairakanda masi matam kharagi chananabo hona ba haibetare adu masina Parja singna apian badi oiroi. Masina parja gi apian badi oiroi. Aduga lairiba masi parja na matam khara sarkar na soibetegi awaba leikibase. Masi aina su nuaitaba phongdoksari parja na masi lana khanbasi sarkar na tawroktragadi MLA na kari tawba ngamgani. Tangai fadana igi ngamba thakta masigi program si thagat jadana kotna tawba khotpa tawjaribasi Kuki khutlai paiba singna tha asigi taraga tarukta Faugak Chau Ikai amasung Torbungda chatharakhiba attack adu pangdabagi thawongni amade thawong adu akanba mawongda condemn tawi haina Moirang SC gi MLA Thongam Sanjina Phongdorokli
Moirang AC manung chenna leiba Tera Khongsangbe Awang Lekai de leiba Lomi Marup Mandopta MLA Local Area Development Fund gi senfam dage tiles flooring tawduna miyam da sinabagi thauram amada wafam asi mahakna fongdokhibani MLA Thongam Santina Makhatana Hai Chahi Chakayagi Mamangdagi Lamdam Asida Punna Kundaminarakliba Yelho Forup Singh Asi Kuki Kulai Paiwestingna Kaibung Tahanaba Honarakliba Asi Kaidawnungda Mai Pak Pangamloy Makoina Ashigumba Mathong Huktaba Thabak Singh Asi Tawrakliba Makai Nongma Nomagi Laika Taba Helakigani Aikoi na Amata Oina Punsilaba Matamda Malem Yeknaba Kaya Laktunaso Aikoi Bu Maitiba Pibangamloy Hainaso Mahakna Makhatana Fongdoki Ngasigi Thoram Aduda Moirang Kendra Progressive Front Ki Chief Advisor Y Modu Kumbi College ki Retired Principal L Gopal Amade Laikai gi Ahal Singh Su Sharukyake Kalagubana, Slade the Lupa, Duxani, Kalagubana, RTI Torqueso, any man I got the Balampi as a piece of I report to Lamba, Tabakuna Toroba. Tabakula, Pasai, the Sagan Sangu Sangueto, Tabakuta Lupa, and the Pocket of Soke, Pasaka, like a Tabaku Padula. I know the car race. Adula, RTI the Port Kobe Como, Carido, Badam, Pito, what again, Hono, Moida Badam, Panaya, the Pito Honor so. Ayi Moirang MLA, Sri Thongam Santi Regide, Prazagi Maralambo in the Lupa Bangabo, the Mandalo. Aduna, Moirang Prazagi over interest, either Toba Tabakta, Karigupa, Prazaga Tanadana, Ayi Prazagi, Ayabi Elder Torbaba, Abatunda, Apote Pasumu, A Maduki of Desa, Tola Lepi, and I either Tozay could say, Prazagi Abalo, Tobagantani, as a Prazagi Abalo, the Tabakto de, Moy go to Baza, Pino Pana, Wonder so, Maduka, Pibusuka boy, Mandika, I put out of that. Yaw Saraga, but of the Malabada, Pigaway Yai, Madudi, my Haidavidi. Haidavidi Tado, but of the Moyang Chocolacadi, Maduki Haidavidi, Moyang Care, Sotra, Biche. Lagliba Tangun Matoi, watching in Noma Panba, Nomaizing Nubita, Lining Towningba, Yek Salai Liba, Maitegi Yumtong Kudingda, Chengpu Ira Tony Bangtok Midasi Haina, Lai Uber Pantona, Miam the Pausilagli. Hiramasiga Mari Lainada, Nongpok Jingu Tong, Maitei Laikon, Talo Sipilog, Seloi Langmai Ching the Laiba, Lai Uber Pantogi Isai Kol Nungda, Akanana Unaba Mada, Lai Uber Pantona Hai. Ira Tonia si, Chingpuran Kai Lairimbi Imada, Watapadaba, Nunga Yaipaba, Pino Piru Haina, Tony Zamani. Chengpu asi, Salai Taret ki Manung Chanba, Maitei Singidi, Yam Namaru Oiba Amani. Maitei Ningo Sing Luhong Bada, Mama Ibi Singna, Macha Ningo Ladu, Nunga Yaipana Panabagidabag, Chingkai Olaga, Chengpu Aduda, Maitei Cheng Hainei. Aduga, Chengpu Adu, Macha Ningol Aduda, Awun Oinapi. Chengpu asi, Aikoina Pektok Liba Makai, Adumak Sawalai, Haibagi Tazanabi, Amalay Badagi, Aikoina Chengpu asi, Lairimbi Oina Lowi. Maitei Kuntok Londa Yaurakpa Chengpu asi Hauzikti, Maitei Oirabasu, Kaya Sizinaraktre. Chengpu Lairaktaba Amadi, Chengpu Sizinaраktaba Asina, Imungda Cheng Kilaktre, Masina Yumba Lon, Sazat Lon Amadi, Lining Londa, Yamna Kaitarakli. Asiguba Kaya Silaibana, Chengpu Higat Handaba Amadi, Aikoigi Sedmilon Pagat Handaba, Lakliba Wakchigi Noma Panmanumid Asida, Chengpu Ira Tony Tauram Pangtok Minasi. Tony Tauram Asi, Ayupung Taretagi Pangtok Pahusi. Tauramgi Saruk Ama Oina, Chengpuda, Kaigatlaba Maitei Cheng, Pik Tanda Haizillaga, Waraki Kundo, Taranipan Natraga Kuntra Tarukna, Pareng Lenglaga Chengpugi Ngaksamda Tonbisi. Ira Taunia si Pangtok Labadi, Imungadu, Chara Helaroi, Selgi Maramdasu, Sengau Cholani, Awatba Matalairaroi, Chengpu Naidaba Tarabadi, Imung Adu Nomo Nomagi, Sotaba Helakani Haina, Lai Oiba Pantona, Makatana Fondoraki. Chengpu Mabukshon Masina, Saba Takba Wati, Haibam Sulay, Aduga Loinana. Mito Miana Sarakpa, Chengpu, Masi, Equina Kai, the Nabani Haidana, Silvergi, Adoga Pitraigi, Isilgina Singba, Masi Shum Siamkalak Pasina, Equigi Sinsuron the Mangzai, Manghanindi, Equina Oina Sasi, Equigi Malem Imasina, Equina Titlaga. Apet pasina equai Chengpu sasi, aduga, Masigi Chengpu sina, Laibaki Chengpu sina equigi, Sing si tekti. Yamna Saragana, Inghali, aduga, Ingagana, Sagalali, Aluna Chengi Mapangazi ampi Mahaulay,
silver gi pictrai gi sina sieng si ti steel gi sina aruga sieng se pai bada kuina thamba ya de susu tummi adana mayak mangi mahau mangi adana sieng gi masak mangi ing hagana adum ingi silver da ekhoi steel da ekhoi gi pictrai da sagal lagana adum paksa da sagal li adana maitei oi bai ekhoi gi yellow ngai gi lai hak tak te gi lerakpa siengphu simak ni leiba ki siengphu sine ekhoi na macha ningon gi luhong ma matam na ningol pokpina sana lupa na pukai so na piraga so ngasai gi sieng sidi siengphu sidi unda suya yade United People's Front Manipur UPF na Meghalaya Manipuri Forum amasung Shillong Manipuri Students Union ga kutsamnaraga chahi tare khuntak paning sing thawrung gi matangda khananei nabagi mipam ama pangthokhrei Shillong gi Redland leiba Manipur House to pangthokiba mipam aduga mari leina UPF ke advisor Khomdram Ratan hai Iraicha Singh Hozik aruba tangkak amada lakriba asi kokhanna ba hotnabada mamang thakta ipai pusing na lawramba thodang sing adu nahonana ningsing bagi tangai fadaba leibana chahi tare khuntak paning sing ba haibasi yamna mak tangai fadaba amani chahi tare khuntak pa matamda Maharaj Gambir Singh amadi Maharaj Narasingh na amukhana Manipur kalam khebani adubunga sidi aikoi tumduna adumak leiragadra haibasi achauba wahang ama oirakle matam aduda ipa ipu singna punsilakpa amadi Manipur kalakhiba adu ningsingduna ngasi mirol asina amukhana Manipur kanunaba hotnaminasi ipa ipu singi mapamda haikat legat khara tamshinaba adunadi Manipur kanba ngamloi amaromda Manipur gi puwari ga sagon nariba Red Land Rajbari haina khangnariba mapam ase thugai khiba asina aikhoi gi tangkak ase kadai phawba tonthana leirabagi amati masi phawba kanba ngamdrabara haibagi wahang su laktabana te haiki thauramatuda Meghalaya Manipuri Council ge advisor Thokjom Surjit Meghalaya Manipuri Forum ge president Chongtham Chris amati UPF Manipur ge president Nongthombam Rupachandra su sarugyakhi Kuki khutlai paibasingna maitei miyamda nongmai kapsalaktuna landaraklaba fawbada tumina leishiliba Manipur ge governor ase khwaidagi matik chadaba governor ni haina Khoiramban Ima Kaithel Joint Coordinating Committee gi convener Laisram Memana Fongdorakle wafam ase ngasi Imphal-da thunglakhiba transgender social activist Malem Thongam Okpa lakpada mahakna fongdokhibane tha asigi taraga tarukta kuki khutlai paibasingna torbungda bom amadi nongmai kapsinduna landarakhiba adugi matangda palladuna Laisram Memana hai tha asigi taraga tarukta kuki khutlai paibasingna torbungda landarakhiba ase awangba thakta condemn tawe kuki khulai paibasingna micham miyamgi mathakta chatharakliba thawong asida governor atumina leishiliba ase yaba ngamloi Manipur ge governor ase khwaidagi matik chadaba governor ne hiram asigi matangda governor na tumina leishin fam thokte governor na luchingliba PR gi lengak asina lamdam asida tangdu leitaba purakpa ngamdrabanina miyamna lamdam asida singnarakliba sing thengnajarage haina mahakna makha taki Ngarang torbungda nongoi kapthare awana ai ngarang chacharui yengbada yam nongai taba phibam chada balai adubo security laina governor na ingna chikna lairani aduna noi khulai myam selenda tawroi pigreba pira matungda ngarang di bom top kaptana kongkut ka yam le hore udradi khangaroi ado han ubira mani media singdi anu sigomba awana le matamda governor na chup chap amata haidana tumina leibacha governor sidi khwai de na matik chadaba ai khoina khwai de na pamdaba governor ni haibacha ai media khutangda chawthok na thamjage aduna mathau macha khangdaba governor karigi tumina leino wahiyamba phongdok tir karigi no adu orgadi phongdok pa ngamoidaba leiragadi mana governor na piala abanina noi khulai singdo tawro khoi loina ma inghal lage hairaga ngamdramnina ai khoi khulai singdo loi pithok piro noi kanamta yawbiro no kaino khoi gi national force yawbiro no amta yawbiro no aduga ai khoi state force su waro bulai maramdi marai bak se kai beda moi Manipur police hairoi doni Manipur commando hairoi doi ne ba adu oraga de isa isu mayam moi mamang da so kan kaino irei bak de isa isu ni moi lekta di Manipur lekta de khoi chu lai roi doi na thauna lai nam ta su mating budo oba
Chahi ani hena lanjena tuna leiruba torbung panglak phawgak chawgi maitai khunja sing masa masagi mayumda hanjillakpa hek hobaga kuki khutlai paiba singna tha siki tara turukta bom amade nongmai kapsinduna attack chatharakiba adu yaningtaba phongdoktuna ngasi Thawbal district ki manung chana leiba yaripok kaithilda wakat mifam chathakre wakat mifam adu Thawbal khetri laikai dagi Fanjakong Faubda Leiriba Club Amadi Organization Singi Apunba Loop Ama Oriba Nongpok Sayang Apunba Loop Nasal Amasong Yaripok Maikai Gi Apunba Maira Baibi Singna Sillaga Pangthokibani Ngasigi Wakat Mifamaduda Governor Fam Thadoo Kuki Narco Terrorist Sing Chairakpiu State Force Sing Chingdasu Thongna Utpiu Hainat Iba Play Card Sing Sizinaki Wakat Mifamaduda Sarup Yakibi All Yaripok Apunba Maira Paibi Loop ki Secretary Maibam Matau Lebina Hai Chahi ani hena relief camp ta changjafam lauduna leraklaba khunja sing masa masagi mayumda hanjin banba hek hobaga kuki khutlai paiba singna chatharakhiba thawong sing adu akan mamongda condemn tawi thawong asi maitai khaktanatana lamdam asida khunda minariba furup khudingmakna condemn tawfam thui Hauzik Manipura thengnariba irang asi loishinduna mahusagi fibamda hanjinnaba hotnabada yaripok ki miyam yauna lamdam asigi miyamna achoba thodang lauduna lakhibani lamdam asi president's rule leibata natana security personnel singna khurak hangdana leiba matam asida kuki khutlai paiba singna chatharakliba thong asigi mayokta India lengak amasung Manipur gi governor na action amata lokhatana leiriba asi laibak thibani Miyamgi kholau sing asi matam sangna lengakna namsinduna thamliba asi tungda afaba oirakloi hainasu mahakna makhatana phongdokhi nakal maromda lamdam asida thokliba irang asi loishilu amadi maral leijataba maitei khunja singda landarakliba kuki khutlai paiba sing matik chapa chirakpiu haiba wafam yauna tongan demand kaya yawba memorandum amasu Yaripokta leiba loop singna ngasi Thawbal district ki ADM ki kuthangda Manipur gi governor da pisimki hapta amakhakta ngariba IDP sing ekoi mayumda hanjanba hapta pharakpa matam asida kokine khangkhangogdana torbungda nongmai kaptharakpa amuk hana nongne attack torokpa nongmai khaktana tana bom yauna koi khara kanna kaino torokpa sidaisa akoi yamna condemn tawi masi yam strongly condemn tawi masi yam thina akoi da maitai da mukan no hona na hanna singna ba ma akoi gi achak mamai da gi hejen badona thokle akoi hana yam kanna laurami hana yam kanna hairami ima sing loop sing organization sing akoi nokbok sayang amadi yaripok apunbagi maira paibi sing ima sing akoi leptana khongjang kuding makta salug ya jai ngasigi khongjang ngasigi mangoina na akoi press note akoi thokpa laigre tawbuda bo hojik la iba fibam masida akoi yam kanna haibagi mahota khud oina yawningakpagi fibam ama lae akoi je akoi gi phajal laga punjal laga leiramba akoi gi wakhal loksing thongna hakchang punama hojik phajan banga maktre aduna akoi yam atamnana akoi yam Manipur gi praja se atamnana akoi kanagumbagi thawinsin kharana kuki de insal laga maitai atamnana maitai proof se mangana ba attack tawra abra haibaje akoi gi tingnaba leire Lanjen naduna leiriba IDP sing masagi mayum phogakchau ikhaida hek hanjinbaga kuki khulai paiba singna khul asida bom amadi nomai caption-duna landarakiba adu awangba thakta condemn tawi haina Indigenous Peoples Organization Manipur Ipongi Vice President Human Them Chandramanina phongdokre MPCM Anova Senmitlon Manipur MPF WMO Palem amadi Ipongi maru oiba thomi sing yauraga pangthokkiba pawgi mifam aduda Human Them Chandramanina hai Irang asigi chaithing phanglaba IDP sing masagi mayumda hanjil hannaba lengakna lokhatlakliba khongthang asi taramna oi lengak ki thorang asigi manung channa IDP singna phogakchau ikhaida leiriba masagi mayumda hanjin narakpa haurakpaga ikuidana kuki khutlai paiba singna khul asida bom amadi nomai caption laktuna landarakhiba asi awangba thakta condemn tawi thodok asigi matangda loop sing asigi mihus singna thodok thokphamda chatuna kunja singda unaduna makogi awabada sarukyakhi mafam aduda leiramliba khunja sing aduna phongdorakpagi matung inna hauji makoina central amadi security force sing thajaba leitre makogi khul asi government of India ga peace talk chathanariba pambaina luchingba UNLF ki lanmi sanglup MPA gi lanmi amadi maitai khul ngakpa singna ngakhanbiro haina phongdorakhi khunja singgi wafam asi loop sing asina sawgatli haina mahangna makhataki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯛꯁꯣ ꯏꯈꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ
mayum thaduraba miyoi aduna mayum da hanjanba matamda yamna khanghodana nongmai kaptharakpa amasung bom nachingba mayai yamna akanba khulai sing sizinnarakanda landarakpa sidi akhoi yam kana strongly condemn tawi buffer zone nga iba amasung IDP singna hanjangadoriba langi chaitheng phangaba khoi mayum thadokuna chatkraba tongan tongan ba mafam sing sida makhoi na yumda hanjalakpa matam sida makoi bu ngakpi senbigane na leiriba law enforcement agency sing central force amatung state force sing se masida moi thajaba leitre maitai khun ngakpa sing manipuri khun ngakpa sing oina mafam du da ngahan biyo aduga makoina khun nga aba matam du da ekoi gi yum se nena ta na hingba ngamgani haibagi thajaba lei haidana maikai adomgi praja singna maira paibi imaibel singna thamakpa wafam do ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯖꯔꯤꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ 19 JRꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏ नुमित निनी की खोंचत प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हयेंग असम दा लाकदौरी प्राइम मिनिस्टर की खोंचत असी असम की टूरिज्म अमसुंग इंडस्ट्री चौखत हन्नबगी पांदम दा लाकदबनी महाके खोंचत अदुगा मरी लेंदुना ngarang गुवाहाटी दा लेबा बीजेपी हेडक्वार्टर्स दा पांगथोकपा थौरम अमदा असम की चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा हाई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की खोंचत असी असम की ओइनदी ख्वाइदगी हेन्ना मरु ओइबा अमदी सिंगथानिंगाई ओइबा खोंचत अमा ओइरगनी प्राइम मिनिस्टर की खोंचत असी मिखल ग मरी लेनबा खोंचत अमा ओइना उबदी लानगनी खोंचत असी मिखल की अखुबा मीटिंग अदु तुंगोइनरमलगा असम की चौखत थौरांग ग मरी लेनन लापा यामना मरु ओइबा खोंचत अमनी हाइना महाकना फोंदोखी पाव असिना मखातान हाई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हयेंग नुमित युंगबा मतुंगदा गुवाहाटी दा थुंगलगनी खोंचत अदुगी सरुक अमा ओइना असम की हानगी चीफ मिनिस्टर गोपीनाथ बोरदोलोई की फुट मरिफु वांगबा मितम अमा माइखुम हांगदुकनी पनबा याबदी कांग्रेस के लुचिंगबा गोपीनाथ बोरदोलोई अटल बिहारी वाजपेयी ने लुचिंगबा लेंगा की मतमदा भारत रत्न पीदुना इकाई खुमनबा उतखिबनी लुपा क्रोर लिसिंग मरी रोमचंगना नौना साबा लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की टर्मिनल सु प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना संगागनी अमदी मफम अदुमक्तदा वांगांगनी तुंगदा बसिस्टा लेबा बीजेपी हेडक्वार्टर्स ता पांगथोकदबा रोड शो अमदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सरुक्यागनी महाक खनापारा गे कोइनादोरा लेबा स्टेट गेस्ट हाउस ता अहिंग यारिकलबा मतुंग नोंमाइजिंग नुमित्ता खनगलबा माहिरु कुनमंगा गा वारी सानगनी वारी सानबगी थौरम अदु परीक्षा पे चर्चा की सरुक अमु ओइना पांगथोकदबनी थौरम अदु ब्रह्मपुत्र टूरेल दा क्रूज वेसल चराइडियो मथक्ता पांगथोकदबनी खोंचत अदु की मनुंग चना प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी स्वहित समरक क्षेत्र दसु चटकनी निंगसिंग बयाबदी मफम अदु असम मूवमेंट दा थवाइना पोंथा पीख्रबा अथौबा चनिपाल हुंफुगी निंगसिंग खुबम ओइना साखिबनी तुंगदा प्राइम मिनिस्टर डिब्रुगढ़ योरमलगा नामरुतमना चटकनी मफम अदुदा लुपा क्रोर लिसिंग तरानिथोय रोमचंगना सागदबा एमोनिया यूरिया फर्टिलाइजर प्लांट अमा उरेप उयुंग तमलगनी हाइनसो पाव असिना मखातारी Manipur University की Women Studies Center न सिंदुना Women Conflict and Society हाइबे हिरमदा नोमगी ओइबा नेशनल सेमिनार अमंगसी यूनिवर्सिटी असिगी सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट दा पांगथोखरे मणिपुर यूनिवर्सिटी की एंथेम सक्तुना हौदोखिबा थौरम अदुगा मरी लेना वुमेन स्टडीज सेंटर की डायरेक्टर डॉक्टर मयांग लंबम नीलिन हाई अवांग नोंपोक लमदुंगी इरांग थोकपा मफम सिंगदा नुपी सिंग कया यामना अवाबा अमदी खुदुंग चादबा मायुकनै मखोइदा करंबा मखलगी जेंडर बेस्ड वायलेंस चथबगे हाइबदु खंगदोकपा मथौ ताई मसी खंगदोकलबा मतुंग मतौ करमना हिंसागी थौवंगसिंग अदु लाक्शिनगनी अमदी तुंग कोइना चटनबा याबा वादोइसिन अमा सागतपा ngamgadra हाइबगी वाखलुंदा सेमिनार असी पांगथोकपनी सेमिनार असिदा मपालमदगी लाकपा अखंग अहै कयागा लुना लमदमसिगी स्कॉलर अमदी एक्टिविस्ट कयागा कोकचुंग शिनरगा खुनाई असी इंग तप्पा अमदी चौखटपा खुनाई अमा ओहेन्नबगी पांदमदा खननैनबगी थौरमसु पांगथोकनी हाइना महात्मा मखाताना फोंदोखी Ngasi pangthokjariba one-day national seminar on women, conflict and society 2025. The seminar asi ngasai koi Manipuri society or North East as a whole and Kashmir side the conflict zone areas since the women since how they are suffering. Gender based violence makhan variety ham lai bisida koi ngasai
conflicts na karam makhan ki dimension da violence athai ado chathara gadi kamai tawraga masi phaba yai tungda kamai na sugba nasai gi victim mayam si magi study si tawraga solution oriented oba peace building oba ma sagat pangam gadra haiba theme sida akhoi akhang ahei mapan dagi mayam yaudana dagi akhoi sidagi scholar activists mayam yauraga akhoi pulap ki kok si chunchalaga solution upurak pa yaba mongda akhoi kamaina samaj da peaceful oba develop oba society ma ohengani haiba theme sida pangthok sabini si one day national seminar on women conflict in society. Thauram aduda MUG School of Social Sciences ki Dean Professor Elman Cha, Department of Sociology ki former head retired Professor Rajendra Khetri amadi Women's Studies Center ki Director Dr. M. Lilina, Presidium Member Oina Sarugya ki Loina, University of Hyderabad ki Center for the Study of Social Exclusion and Inclusive Policy ki Head Professor Azaliu Newmaina ki Speaker Oina Sarugya ki. Manipurgi ahanba Chief Minister oirambata natana INA Freedom Fighter su oiramba Mairembam Koirengi Chamaga Tarasuba Mapok Kumon Thoram ngase Moirangda pangthokre M Koireng Memorial Trust Manipur na sinduna Trust asige campus ta pangthokiba thoram aduda Moirang asige hanagi MLA M Prithviraj Trust asige President Retired Lieutenant General L Nistikanta amade Moirang College ki hanagi Principal A Sarat Chandra Sarmana maru oiba mithungnan sing oina saruk yake Thoram aduda saruk yakiba sing amade imung manunggi miyoi singna leikidraba Mairembam Koirengi mitamda haikat lekat tamduna ikai khumnaba utki tungda The Life and Works of M Koireng Singh haina mingthon ba lairik amasu hongnabi matung ina fongdoke lairik adu miyamna yamna laina amade paktaknana fanghannabagi damak Amazon amasung Flipkart gi leiba yahangani haire Thauram aduga mari leinana Moirang asige hanagi MLA Mairembam Prithviraj na hai Mairembam Koirengge wakalon ase ngasigi mirolna yamna tamjaningai ne mahak mafurup ki damak yamna khanjaramba miyoi ne matam amada INA da yauduna hotnabiramba layoi kraba ahal laman sing aduge mapaldagi ngasi aikoina nungaine hingbu ngambane matam aduda British lengaktage lebak ase maning makha tamhanduna miyamgi awaba kokhandanaba tongan ba khongjeng kaya M Koireng na luchingduna changsilame masigi damak M Koireng amasong mahak kaloina ba marup sing hek uba maphamda nongmaina kaptuna hatnaba order fawba British lengak na thokibane asigumba luchingba asi ngasigi mirolna kaidawnungda kauthokoidabani haina so M Prithviraj na makata na fongdoke yang nungai ngasi pamaga masuk piba yang lain ini but aikoina matam tu damo aikoina tung rewind tawraga matam tu ki situation so that side order pirakpagi matam tu da kuisi British India da occupy tawraga ya mau marin tadna law and order laitaba matam tu paliba British sarkar na kaunang bada tabu marak tu da mahakna ningthogi mayokta maraiba Manipur sibagi nationalist and used to jariba word he was a true nationalist aikoi Manipur si Bharat ki India ki concept ana Manipur bu Britain dagi koi liberate tawrani laiba Indian National Army ga khusam naraga mahak matam tu da mahak amadi shiri layo raba lai kuspan raba alibongo shiri kamami lamini sing and their associate na maduda lau ki role da koi ngasi jahi mathu gi matunda wali ni da sum tawbugi wani tu lakada generation post independence pokche including ai sama ngasi tasenga as a student of history ni tasenga moi ki bravery moi ki mathunga hai de koi chumnagi kari hage koi na unimaginable mataliba lai sigi makoi da dai thongha linje atu koi ngasi lakadoriba generations after generation moi thambira maturamba mai ba chahala ka chapus mathong yam tai hai na sige National Skill Development Cooperation Meeting Makada Big Concepts Foundation Private Limited ki flagship unit ama oiriba JCRE Skill Solutions Manipur Society for Skill Development amadi Directorate of Craftsman Training Manipur na sinduna State Level India Skill Competition in lisingani kunmanga ngasi Kwakaitel Akam Lekai Deleba JCRE ki office ta pangthokre thauram aduga mari leinana JCRE Impal ki founder director Almiranjan Mahai matamgi matung inna conventional oiba mawongda lairik tambagi mawong adu khakta natuna skill development lomdasu changsilaktaba yaraktre masigi gap asi mention nanaba
JCRE Skill Solution na inkhalakliba mahayroi-singda study amadi skill animak tamnabagi wakhalonda JCRE ase linkhatkibani. Hauziki competitive yamna oiba matam asidati Larik khaktamak tamnaga skill yaudrabadi chanapam khangde larika loinana skill yaurabadi thabak phangbagi chance so yamna hengatkani maramaduna inkalagliba angangsing asi masa masana pamjaba field singda ningthina tamliba mathau tai ngasi faubada JCRE Skill Solution na trainee lising humfutara mapal lom skill development ge training phanghankre madugi manungda miyoi lising yangkhinthoi amadi achou-achouba company singda placement phangkhre ngasi pangthokliba sina hotel reception amadi restaurant service ke matangdani competition asida mai paklaba competitors sing adu regional national amadi international level da competition yaubagi khudong chabasu leigani haina mahakna makhatana phongdokhi koina ngasi JCRE Skill Solutions ki koigi Kwaketel Center sida akoina pangthok chari se state level gi skill competition ni koigi Manipur da angang sing se larik tang tammaga thabak torpa matamda thabak tawbagi machak phangtabugi reason weraga akoina hairiba potsida akoina skill da onjalaga angang sing se akoigi gahtara koigi skill se leiraga di employability helakane na aduna akoina last 2013 dagina hujibau thabak tawjarak pasida chahi tara hum doirom sur ai hujik se ada se thabak torok pasida yamna nungai ba pongthok ningai Manipur gi su oina khoi kitagi natana khoi gi statistics ama lei adumakti khoi more than 75000 angang sing north east including Manipur khoi train tawgrabani aduga khwaidagi nungai ba pauna sigi train tawriba marak sida khoi 36000 hena angang sing se khoina industry da thabak pigrabani ngasi khoina pangthoiba program se khoi gi India Skill Competition state level 2025 koi ada ngasi gi Kwaketel Center JCRE Skill Solution na host auraga pangthokadauba India Skill Competition state level 2025 se Manipur level dana Manipur Society for Skill Development ga khoi Directorate of Craftsman Training DCT na ahum sigi party ahum sigi collaborate tawraga sinjaba program ni masida ngasi gi event sida khoi gi hotel reception aga aduga restaurant service hairiba trade ani sida khoi ngasi competition pangthokadoini aduna masigi competition sida participate tawna ngai gi damak 3 months back the registration hauraga shortlisting tawraba screening tawraba aduga ngasi sina final shortlisted tawbusingi candidate singi damakta khoi gi final day of competition do oigadoine aduna jury ke national level digi khalak pa jury laaga ngasi gi competition se mena judge topigadoine handak chahi gi India Skill Competition 2025 ki objective the identify nurture amasung reward India's top talent across 63 skills in 35 states haibise magi objective oibani Wandering book fairs nisinduna Imphal Books by Weight haina mingthonba book fair ama tha asigi kunga manga dagi kumja lisingani kunga taruke January ama fauba pangthoklagani haire Chingmairong da leiba Mau Imphal Market ta pangthokadariba book fair asida tongan ba khudong chaba kaya ama pigani book fair asida pre-love bestseller books sing wet ta olaga kg da lupa chamri da fanghangani masida natana fresh bestseller books sing na lairik ama leibada ama hapagi khudong chaba pigani loinana Manipuri amade North East region gi lairik sing dana akhanaba discount pigani hairi book fair asida matam asige bestseller lairik sing classic amadi pre-love lairik fiction amadi non-fiction gi lairik na chingbaso miyamda fanghangani hairi Delhi NCR gi school anida ngasi ayuk bomb threat lakpadagi miyam mi paina rure bomb threat tawrakiba school ani adudi Safe Nadar School amasung MD School ni sakangdaba singna school ani aduda bomb leire haidina ki helakpadagi kudakta school sing adugi management na police ta pau pikhi pau adu hek phangbaga police ki team sing adu khongnei thuna school ani aduda changsinduna miyam adu evacuate tokhi tungda atei security agency singi mateng loraga thibo humbagi thabak chathaki adumunaba chingdaningai oiba potlam amata phangba ngamkhide chingdaningai oiba potsak amata phangba ngamdrabasu makhata ba lokatpum thokpa checksing thorang khudimakti police na lokakhi bomb threat ki email adu kanana kadai digi tharakhibano haibagi mari makhong khangdoknaba cyber cell da sinakhibaga loinana thezin humjingbagi thabak chathaba hokre haina pau asna makhatari
Bright Youth Organization BYO ang thana sinduna club asigi ground da chatharakiba anishuba BYO Trophy Manipur Open 5A Side Men's Football Tournament lising ani kun mga kun taruki ngasi sanakiba match singda YFC Yambem amadi ke team poiro khongjin mai pakre tournament asigi ngasi sanakiba ahanba match da YFC Yambem ga Malem FC Junior ga lamba tawnaki match aduda YFC Yambem na Malem FC bo panjul amasino da maitiba piki ani shuba match tana ke team poiro khongjin amadi 7-star hairok lamba tawnaki match aduda ke team poiro khongjin na 7-star hairok po panjil mari anida maitiba piki ngasigi match sing adu Y Pishak L Lal amadi ke kullana mathang shitna chief guest president amadi guest of honor oina sarukyaraga pangthokhibani